Яңыса йоҡонан торҙом да, алдайым, яңыса торманым, давно торҙом, кофе эсеп ултырам. Уф, аллаҡайым. Дуҫтар, минең бөгөн хатанлыҡ эштәрем күп. Ныҡ күп. Көн дә эштәрем күп. Ну, потому что переезжать итәбеҙ бит инде. Өй почти әҙер. Хәҙер бөгөн кухня килеп ҡуялар ҙа, иртәгә алар. Может, күсербеҙ ҙә. Бөгөн понедельник та һуң. Азалия, бөгөн понедельник мы? Капец, блин, выходной үттерә китте тиҙ генә. Уже понедельник, дуҫтар, прикиньте, оказывается. Все, битем уянды. Короче, дуҫтар, представляете, мин яңыса йоҡонан торҙом да, дөбөр шатыр бутҡа бешерә башланым. Пшеничный бутҡа. Пшеничный башҡортса переводын белмәйем. Бына плитам бысраҡ, сәсем тарамаған. Самое главное, тешемде йыуҙым, битемде йыуҙым. Вот. Хәҙер еще, дуҫтар, бына целый бер огромный ҙур кастрюль бешерергә ҡуям ит. Бульон кәрәк, бульон. Мин специально ошо ҙур кастрюлдә бульонды бешереп ҡуям да күп итеп, эйе. И рәхәт. Теге бүләм дә, аш бешерәм дә ҡуям, аш бешерәм дә ҡуям. Зато рәхәт. Ҡышҡыһын тышта тора бер нәмә лә булмай. Ну бер мәл эттәр ашап киткәндәр инде минең ашымды, прикиньте. Мин сығарып ҡына ҡуйғайным ошондай ҙур кастрюльне. Тегеләр, короче, килгәндәр, крышканы әллә нисек асҡандар. И весь минең бульонымды эсеп бөткәндәр. Эттәр, представляете? Ах, ҡарағыҙ, мындай ҙур киҫәк. А еще ҡабырғаһы бар. Аны еще ит һала. Бульон капец жирный була. Еще ит һала. Короче, дуҫтар, ҡатын кешенең тормошо шулай инде. Иртәнсәк инеп китә кухняға, кискеһен кухнянан килеп сыға. Бөтөн тормош үтә ошо кухняла. Мин опять килдем Иглинский өйгә. Бында бөгөн устанавливать итергә тейештәр. Ох, ох, башыма әллә нәмәкәй капытты. Бөгөн, короче, кухня ҡуйырға тейештәр. Шуға килдем. О, привет! Опять ты? Була, дуҫтар, уже. Здравствуйте. Була, дуҫтар, уже кухняны әп килгәндәр. Ҡарағыҙ, мо хәҙер устраиваемый кухня эшләйҙәр, Алла бирһә. Короче, дуҫтар, бында Альберт Маз килеп, әллә нәмәкәй тишә, какой-то тишек тишә, короче. Әллә мындай ҙур бер оҙон алған да. Чё, ребята, вы когда кухню закончите? Антон? К вечеру закончим. К вечеру? Дуҫтар, представляете ме, алар уже Алла бирһә кискеһен кухняны ҡуйып бөтәбеҙ тиҙәр. А подожди, а киске это понятие растяжимое вечер? Во сколько вечера? А? Часов 9-10. Часов 9-10? Ты в прошлом году тоже так обещал. Забыл. Пока что кухня, бына ошо стенала кухня булырға тейеш. Буп-буш, бына әллә ниндәй пока что әллә ниндәй шкафтар алып килеп ҡуйғандар. Хәҙер уже начнут собирать кухню. Кискеһен бөтөрәбеҙ тип әйттеләр инде. Но белмәйем, ҡарайбыҙ инде кискеһен килеп. Короче, бында капец вообще. Өй стопроцентной готовности. Бына ишектәр весь ҡуйылған, арка ҡуйылған, залда беҙҙең арка буласаҡ, аппаҡ тоже. Стеналар красителгән, потолок бар, ламинат йәйелгән, отопление үткән, тәҙрәләр, подоконниктар бар, откостар весь бар. Короче, полностью өй әҙер. Алла бирһә, бына хәҙер кухняны устанавливать итеп бөтәләр ҙә, и иртәгә беҙ уже күсә башлайбыҙ. Алла бирһә, Алла бирһә. Конечно, күп кешеләр яҙҙылар инде, что типа күсергә ярамай, луна на убывание, был көндәрҙә вообще күсенергә ярамай тип. Но минең әсәйем әйтте, что Алланың һәр бер көнө һәйбәт тине. Шуның өсөн мин әсәйемде тыңланым да и күсергә булдым. Шулай. Шунан һуң был залдан сығып китәһең, ошолай закуток һымаҡ. Бында спальня для гостей буласаҡ. Алла бирһә, спальня для гостей. Шунан һуң бында Азалияның бүлмәһе буласаҡ, тоже бик әҙер. Шунан һуң бына сығып китәһең дә, бында беҙҙең спальня. Шунан һуң боролаһың да, бында буласаҡ бына Алла бирһә кухня. Бына эшләп яталар кухняны. Шунан һуң ошолай коридорчик. Бында минең Алла бирһә будет встроенный шкаф. Шунан һуң был бына беҙҙең ванная комната. Бында душевая була. Унитаз бар. Бында була бойлерная. Бына бойлерная. Уже водонагреватель элгәндәр. Был теге һыу накопитель элгәндәр. АГВ бар. Ана даже люк беҙҙең бар. Представляете ме? Бына ошолай бойлерная. Шунан һуң сразу туалеттар китәһең. И как раз бында Веранда беҙҙең тоже утепленный, ана тора батареялар. Бына был егет былтыр миңә кухня эшләгән тоже. Бына быйыл да ул эшләй инде. Антон. И ул миңә әйтә, что минең шкафым былтыр нейрәк ине, шул уҡ размерҙа ти. Шкафым, бына ошо шкафым инде. Мин уға әйтәм, что юҡ. Ул шкаф узкийраҡ тием. Хәҙер беҙ, короче, аның менән спорить итәбеҙ. На 10 шалбанов споришь? Сейчас, сейчас, пойдем, сейчас приду. Ага, хитрый, ты сейчас дверь будешь мерить. Все, мы уже поспорили. На 10 шалбанов спорим? Да, давай. Все. Момент истины настал. Мин шалбан ҡуям. Антон проиграл. Шкафты узкийраҡ эшләгәндәр. Так, приготовился, Антон. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10! Он как раз на 10 сантиметров отличается. Антон миңә ышанмай ине. Бына минең ни строительдәр килгән. А, күкәй ярттым тиҙ генә Альберт асыҡҡан деловая колбаса журнал ултыра. Зәки ағай килгән. Ит менән тиң, ит Ит менән. менән әйе, күкәй ит менән дуҫтар бар. Бер шатыр тиҙ генә нимә бар шуны жарттым да, потому что әле обед бешереп өлгөрмәгән. Кемдәр белмәй, минең Зәки ағай Шишмә районынан. Шишмә районында сәләм. Зәки ағай уны ғүмер буйы директор ЖЭУ булып эшләгән. Шуға ул постоянно командовать итергә ярата, командовать итеп тик йөрөй. Беҙгә лә килеп командовать итеп китә. Подождите на линии, ваш звонок очень важен для нас. Да, мы вас слушаем. Китеп барамын күрше Альбинаға. Целый пакет күстәнәстәр тейәнем дә этенә. Альбинаға түгел. Ул уже бында көтөп тә тора мине. Инопланетное существо кузнечик. По имени Кузнечик мине көтөп тора. Мә, һиңә бында күстәнәстәр. Ана теге. Әйҙә ит сәй Юҡ, минең ваҡытым юҡ. Бына, короче, бында этеңә һөйәктәр. Минең һауытымды давай сразу бушатып бир. Шарик! Шарик Шарик! Ана Шарикка ит алып килдем. Еще берҙе өрөп ҡара, миңә инәм башы эт. Шарик! Бында бирәм. Ҡара Шарик һиңә ошо апай күстәнәс алып килгән ҡара бер Бына был мин һиңә алып килдем ана целый тас ит инәм башы. Шул иттән һуң мине тешләп кенә ҡара, ишеттеңме? Эй, Шарик, ишеттеңме? Сысты ул, короче, миңә. Ҡара һинекен ашағы ла килмәй. Ҡара әле тигән. Инәм башы, давай еще шулай итеп өйҙә ҡарағыҙ нимә ти. Һинең һөйәктәреңде даже ашағы ла килмәй инәм башы. Ул просто һинең этең ҡартайған. И бер нәмә ашағы килмәй. Мин виноват еще. Хәҙер бөтөн Инстаграм һөйләй инде, даже Миләүшәнең һөйәктәрен эт ашамай тип. Аны кәстрүл утап тултыра. Ул потому что ауырый, ул ҡартайған. Наверное. Уның ни, нимә әле ул, склероз. Ашаған иҫтемәй. Әйттем, һине һымаҡ склероз. Теге эттәр хужаһына оҡшай бит, һин дә шулай, һинең Был дә- минең эт түгел, Һин- бит әле. Һинең дә склероз да инде, һин постоянно бер нимә иҫтемәй, онотоп тик йөрөйһөң бөтөн нәмәне. Ҡасан? Алдашам да. Ҡартайған, ҡартайған. Сәләм, давай пока. Юҡ, ултырып бараһың әле. Юҡ, эшем күп, ҡайттым, эй. Давай пока. Ҡайтам да китәм опять-таки Иглиноға. Анда кухняны эшләп бөтөрөп киләләр уже. Ҡарар кәрәк тә, вдруг берәй косяктар менән эшләп ҡуйғандарҙыр. Кем белә? Бер ерҙә тумбочканы туңған баш ҡуйып ҡуйғандарҙыр. Минең бит был Дорогинский кухняны ла алар эшләнеләр. Так что, надеюсь, мине алдамаҫтар. Юҡ, алдаҡсылар түгел алар. Һәйбәт егеттәр, между прочим. Китеп барабыҙ Иглиноға. Бына ни кухня эшләгән егеттәргә пицца алдыҡ. Угощать итәбеҙ, чтобы һәйбәт итеп кухняны эшләп бөтөрһөндәр. Әллә тип бер йыр тыңлай Альберт. Ужас какой-то. Альберт ярата шундай боронғо йырҙар. Альбертты ҡарағыҙ бахыр йонсоған. Ҡайтты ла, ашаны ла, дөбөр шатыр йыуынды ла, кире киттек. Уф, аллаҡайым. Привет. Что, доделали? Я думала, уже все готово. А, я вам, ни, егеттәр, пиццу привезла. Будете, нет? Или не голодные? Или что-нибудь покрепче хотите? Покрепче нету. Насчет чая не подумала. Антон, ана, Хеппергенский. Ай, молодец, инде. Что, уже закончили, что ли? Почти сейчас. Почти закончили, дуҫтар. Где холодильник? Холодильника нету. Где мой холодильник, Антон? Куда дели мой холодильник? Холодильник нету. Так у нас Ух. на рисунке нет холодильника? И тут нет холодильника. У нас все по рисунку. По рисунку, в рисунке не было холодильника ты. Был бына хозяин кухни. Таныш булығыҙ. Эй, уже бөтәһе лә беләләр инде, таныш булығыҙ тип әйтә. Кстати, дуҫтар, бына помните бы, мин Инсафты выкладывать иткәйнем дә инде, уға кәләш кәрәк тип, холостой тип. Бына кемдер ышанмай минең рубрикаға, бына ҡарағыҙ, ул уже тапҡан үҙенә кәләш, и уже йәшәп ята шул кәләш менән. Evet, Инсаф. Нимәкәй? Юҡ инде әле пока. Ну, короче, осраша, осраша, встречается. Ну, что это, evet? У него, короче, любовь, морковь. Так что минең рубрикаға танышайыҡ, обязательно ҡатнашығыҙ. Бына Инсаф живой пример. И ул еще миңә үҙенең смесителен алып килгән, нигә, нимәкәй ул, кухонный гарнитурға. Как күрһәтә Инсаф Бына смеситель? Качественный. Бына, мынандай уҫ таптай смеситель от Инсафа. Ҡап-ҡара, күрәһегеҙме? И минең раковинам, дуҫтар, ҡап-ҡара, күрәһегеҙме? Бына ошолай, пока что эшләнеп бөтмәгән. Графит. Весь эшләнеп бөткәс, күрһәтермен. Эй, был, дуҫтар, графит тип атала, оказывается, ҡара тип аталмай икән. Был ҡара ла һуң. Ҡара булғас, ҡара инде. Э, ҡара. Графит хәҙер какой-то новый үҙҙәре уйлап тапҡандар, графит. Кто обещал в 9 вечера закончить? А что, время не 9, что ли? Время не 9. 8, 8:30. Че ты притворяешься? А что, по уфимскому? Короче, Антон дуҫтар по московскому времени йәшәй. Уф, Алла, әллә нимәгә баҫтым. Короче, дуҫтар, беҙ һаман да көтөп ултырабыҙ, теге кухняны бызылдайҙар, мызылдайҙар, һаман да бөтмәйҙәр. Бына, ни, ҡарағыҙ, мин нимә табып алдым. Был, короче, ни, олимпийский факелды ошонда яндыралар. Был нимә ул вообще? Алмазный бур. Был, оказывается, какой-то алмазный бур, представляете мы? Бетон. А? По бетону. По бетону. Был алмаздан эшләнгән. А то еще алмазный бур. Ну, напыление оно ниҙәрне. А? Оно ниҙәр напыление алмазный, чтоб теге ватып ташына китеп бөтһөн. Представляете, дуҫтар, был ана шул ситтәре алмаздан эшләнгән, прикиньте. Өйгә килеп йөрөмәгеҙ бурҙар. Если что, беҙ быны үҙебеҙ менән алып ҡайтып китәбеҙ. Кухняны бөтмәйҙәр. Бына эш ҡайнай. Бына егеттәр уны эшләйҙәр беҙ. Һаман да эшләйҙәр. Ана даже Инсаф. Инсаф даже ярҙам итә үҙенең егеттәренә. Мин бында мешаться итеп йөрөйөм. Весь егеттәр эшләп бөткәс, потому что уже һуңға ҡалдым, миңә ҡайтыр кәрәк, ашарға бешерер кәрәк иртәнгелеккә. Ни, так что конечный результатты, Алла бирһә, һеҙгә күрһәтәмен иртәгә.